Sa ibong kan mga kailangan siring kan maraot na panahon, maduging dalan asin halawig na relakawan, kasubagong aga maugmang binisita ni Diday ko asin kan sa iyang team, ang mga kababayang agtatabang no na nakaistar sa sitio Ragakay, Barangay Malabnig, Ginubatan, Albay. Kasabay kan sa indang pagbisita asin personal na pangangamusta, nagkaigwa man rice distribution para sa sanggatos digding pamilya. Para kay punong Barangay Nelia Magbanlag, nakakataba nin puso na dawa harayuan sa indang lugar, saro sinda sa mga narumdumang kan Team Diday urog na sa selebrasyon kan aldaw nin mga puso. Hindi po siya nagduwa-duwang magbisita po didi sa IPs para po makita man po niya ang didi po na sitwasyon sa ding mga IPs, kung ano man po ang maitabang niya. So nagpasalamat po kami ning kadakilo. Pigpapasalamat man kan leader kan agtatabang no na ang kamautang kan grupo na makapagtao sa inda nin simpleng kaugmahan na dakulang tabang na sa indang komunidad. Dako lang pasalamat meta maski kami harayo sa sa banwa na abot niya. Dako lang pasalamat mina sa iya na nakabot siya digdi sa muya sa community po sa ating IPS. Sigon kay Diday, magayon sa pagmati na makatabang urog na sa mga kababayan niyang nasa laylayan. Inimandaan sa indang paagi nga na maipamati sa nasabing komunidad ang sa indang pagkamuot, pagmakulog asin pagtaong importansya. Fulfillment, kumbaga. Sabi nga ni, bako man gabos material na bagay at the end of the day. Sabi ko nga ni, okay naman ako sa sakoyang personal life, sa sakong career, but things like this ang makakabilog sa imong pagkatawo. Siguro kanya-kanya kita, no? I can only speak for myself, but ining mga arogay ni magayunon sa pagmati, masiramon. Not only na nagdara akong bagas, but so tinuyo ko talaga sinda na kauron ko. Nailing ko man sa mga smiles ninda na naog masinda. So mas, sarong kaugmahan para sa ko. Ngani mapaugmaman ang kaakian sa nasabing komunidad, dinaramang kan Team Diday ang mga ini sa sarong pamosong kakanan sa syudad ni Ligaw. Apwera sa mga pagkakan, nagkaigwa manin mga pakawat na labinanggad na nagdara ning kaugmahan bako sa nasa kaakian, kundi magin sa mga pag-iribang magurang. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.